أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ass-agi s lferḥ d ameqqran yerza-d ar ɣur-neɣ Duktur Ṣaduq, aglan ṭṭbib deg Iɛekkuren. Ass-agi mreḥba yes-k a ṭṭbib, بارك الله فيك, ɣef mi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Ncallah d awal ara yaɣen isran ad tesfayda, ad tesfayda ncallah la société. آمين، الحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيك a ṭṭbib. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sslam n Ṛebbi ad yili fell-awen a lmumnin. Di tazwara, ad yeg Ṛebbi, ncallah, akk dduyt-agi i ɣ-d-yefka Ṛebbi lɛalamin, ad truḥ d ṛṛeḥma, ncallah taɛala, ad truḥ بردا وسلاما على بلاد المسلمين. آمين يا رب العالمين. Idan, ders-nneɣ wass-agi, a lmumnin, d awal i yuzzlen aṭas ussan-agi ɣef lmuxaddirat, la drogue. Lazem a lmumnin ad yili wawal fell-as akk i yimekwan, u bixaṣṣatan lǧameɛ a lmumnin, ilaq ad d-nehder fell-as axaṭer d ugur meqqren aṭas, aṭas. A lmumnin, yeɛni, nekki lmeqsud-inu, ɛla kulli ḥal, lmuxaddirat ɛammatan, walakin nekk qesdeɣ igerdan imecṭuḥanen akken ad nqerreɛ fell-asen, axaṭer d wigi i yellan طفل بريء, il est innocent, il n'est pas responsable de lui-même. Donc, ilaq anwi i ilaq ad nqerreɛ fell-asen? Nekkni. Xaṭer a lmumnin, ugur meqqren mliḥ, mliḥ la drogue. Mačči d lḥaǧa ukellex. Ilaq, yenna-d Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Ya lmumnin, i tazwara, d acu i d lmuxaddirat, d acu i d la drogue? La drogue, a lmumnin, ɛerrfen-tt lɛulama, c'est un composé chimique, biochimique ou naturel. D aɛeqqar i yellan d'origine, c'est des produits chimiques synthétisés, xelqen-ten-id lɛibad par des produits, yeɛni, i yettḍurrun, ou naturel, yeɛni, nettekkes-iten-id, netteẓẓu-ten, ḥacic, la cocaïne, et cetera. Wigi n iɛeqqaren-agi, ma yeswa-ten umdan, capable d'altérer la fonction du système nerveux central. Iɛeqqaren-agi, ma yella yeswa-ten bnadem, acu ara yenṭerren d amezwaru d lɛeql-ines. Tis snat, altérer tout le corps, akk teǧǧa bnadem kif kif ad tettwaɣ. Idan a lmumnin, Ṛebbi lɛalamin ikerrem-aɣ, yefka-aɣ-id lɛaqel. ولقد كرمنا بني آدم, s wacu? S lɛaqel. Ad nruḥ ad nessexṣer nekkni s ifassen-nneɣ lɛaqel-nneɣ. Ihi, lmuxaddirat a lmumnin, tamezwarut, acu ara hedmen d amezwaru d lɛaqel n bnadem. Membeɛd, ad hedmen le corps n bnadem akk les organes. Wagi d lkarita d yusef. La santé, la définition de la santé selon l'OMS. Taɛrif ṣṣiḥa selon l'OMS, l'Organisation mondiale, d acu-tt? Acu k-yenna l'Organisation mondiale de la santé? D acu ṣṣiḥa? Ṣṣiḥa, yenna-k, la santé, c'est le bien-être mental, physique et social. Tagi la définition de la santé. Taɛrif ṣṣeḥḥa. Ad tafeḍ lebɣi-k, ad s-tcumleḍ i lɛeql-ik, ad iqeɛɛed lɛeql-ik, ad tissineḍ nnfeɛ-ik, ad tissineḍ ayen ara k-iḍurren, yeɛni ad testmtɛeḍ s lɛeql-ik. Tagi d tamezwarut, apilier amezwaru. Wis sin, le bien-être physique, ad testmtɛeḍ s le corps-inek, s les organes-inek, ṣeḥḥan, ḍeḥḥan, tesɛiḍ ṣṣeḥḥa, tesɛiḍ l'énergie. Tis tlata, le bien-être social, lmujtamaɛ. Acuɣer a lmumnin nekkni, ddwa i lmujtamaɛ, ddin-nneɣ yebna-t ɣef waya? Acuɣer i d-yenna Rebbi lɛalamin a lmumnin: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر؟ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, acu lmeɛna-ines? Ad tiẓid tudert di ddunit, ad neqsen wuguren i ddunit, ad tecceɛceɛ ddunit-nneɣ a lmumnin, ad tizdig العلاقات بين الجار، بين العائلة، les relations entre famille, les relations entre voisins, ad izdigen. Ma yenqes yiwen upilier gar tlata-agi, le bien-être moral, le bien-être physique et le bien-être social, ma yenqes yiwen dagini, yiwen upilier, ṣṣeḥḥa tenqes. Iden aytmaten, la drogue-agi i d-nehder ass-a, ad terẓ i tlata ipilier-agi, ad ten-terẓ. Ad terẓ apilier amezwaru, c'est le bien-être mental. Ad terẓ apilier wis sin, c'est le bien-être physique. Ad terẓ apilier wis tlata, c'est le bien-être social. Ur tettmettiɛeḍ la i lɛeql-ik, la i ṣṣeḥḥa-inek, la i tudert-ik di lmujtamaɛ-inek. Ad rẓen i tlata. Wagi a lmumnin la drogue. Ihi a lmumnin ɛerfen, yeɛni rettben lɛulama aṣnaf, yeɛni les différents types de drogue. La drogue yuɛren akk a lmumnin d tagi mechuren akka. Le cannabis, l'opium, l'héroïne, le ḥacic, yeɛni la cocaïne, la morphine, tigini i klasin tamezwarut. Tura, tella une drogue i isehlen, facile à manipuler, yernu les plus dangereuses, c'est les psychostimulants. Tigi d tiɛkaciyin-agi yeznuzun akka tura. Ha? Semman-asent les jeunes ṣṣarux. Ɛni ur yewwiḍ leɛqel n bnadem a lmumnin. Idan, tigi i yellan d timezwura, le danger, tigini. Surtout tigi lmuhelwisat. Surtout ɣer nettsal maḍi gar les jeunes-nneɣ, xud ceddmen. Ṣennfen diɣ a lmumnin l'alcool, الخمر، من المخدرات. Ṣennfen diɣ a lmumnin le tabac, ddexxan, ccemma, tekcem i lmuxeddirat, tekcem i la drogue. Tella ṣṣenf nniḍen a lmumnin d ajdid, c'est la drogue virtuelle. Les tablettes-agi, les jeux électroniques, l'internet, les télévisions-agi, les chaînes-agi akk, ttarran armi igerdan, ilul-d waṭṭan ur nfun ara fell-as, c'est l'autisme, ttawaḥḥud, ansi d-yettruḥu? Deg waya, parce qu'un enfant, il a créé son environnement, netta d l'appareil-nni, ayen nniḍen akk ad t-yeǧǧ, ad yuɣal netta d l'internet-nni kan, neɣ netta, surtout xedmen-aɣ-id a lmumnin les jeux électroniques, n lqtila, n lmut, ad ttemyewwaten, ad ttazzalen idammen, bac akken ad nexleq yiwen n lǧil nekkni ur yesɛi ara ṛṛeḥma. Agrud amecṭuḥ ad yettwali idammen, wa ad ineqq wa, lmeɛna d acu? Ad t-id-prépariḍ pour qu'il soit un malfaiteur, un terroriste. Nutni ɣur-sen les jeux ur ttilin ara, ceggɛen-aɣ-ten-id i nekkni. C'est une nouvelle drogue virtuelle. Iqqan ḥader iman-nneɣ a lmumnin. Ya lmumnin, aṣnaf d tigini aṭas i yellan, walakin ur nezmir ara nekcem. Maɛlic, nekkni ad nexdem kan ayen iwulmen. Ya lmumnin, nḥader iman-nneɣ, arraw-nneɣ, d nutni i yellan exposés ar ccɣel-agi. Surtout igerdan, les adolescents, moins de 17, 18 ans, ils sont exposés. Anwi i yellan a lmumnin fell-asen mes'ulin? D nekni. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانة إلى أهلها. Ilaq ad nweffi lweɛd-nneɣ a lmumnin. Fkan-aɣ-id kra les chiffres, kra yeɛni liḥṣaiyat, l'épidémiologie, d acu d-tenna l'Office des Nations Unies contre la drogue et le crime, ayen yeɛnan les Nations Unies, l'ONU, fkan-d, nnan-ak, i ddunit, 15% de la population du monde i yettdrugi. 15%. Meɛna la nesɛa 8 imelyaren i ddunit, ṣafi waḥed qrib amelyar i ddunit kamel i yettdrugi, والعياذ بالله. Ufan-d l'âge i yesteɛmilen la drogue à partir de 10 ans, 10 snin d asawen. Ttawḍen igerdan anda ssexdamen-ten, axaṭer c'est des clients d'avenir. Ssexdamen igerdan parce que d netta ara yilin futur client. 10 snin keččmen i la drogue. Les deux sexes, am teqcict, am uqcic, kif kif. Tura tiqeḥdayin iqad arrac kan, tura qeḍɛent-d teḥdayin. Au niveau de l'Afrique, a lmumnin, fkan-tt-id kamatal. Nnan-ak sya ɣer 2035, ma tkemmel la cadence-agi, ad uɣalen 40% de la population de l'Afrique ad ttdrugin akken ma llan. C'est un programme lɛali i ɣ-d-heggan i l'Afrique. D'ici 2035, akka 12 n sna, ma yella ad tkemmel akka la cadence-agi, la drogue, l'Afrique, ad taweḍ peut-être à 40% ara yettdrugin i l'Afrique. I Lezzayer a lmumnin, i tmurt-nneɣ, wala ula nekkni nettiki di l'Afrique. I tmurt-nneɣ, y a pas une statistique fiable, ulac yeɛni iḥṣaiyat akkagi, walakin l'Office national de lutte contre la drogue et la toxicomanie, nnan-d c'est une situation de détresse. C'est une situation qui est inquiétante. Tewɛer, tessewḥac. Ilaq ad tt-id-ger leɛnaya. Nnan-ak diɣ igerdan, l'âge à partir de 12 ans d asawen, llan igerdan i ikecmen i lmeɛmeɛ-agi. À partir n 12 n sna d asawen. Am teḥdayin am arrac kif kif. Lmeɛna ma ad d-nini a lmumnin, un enfant de 12 ans, 13 ans, d acu yellan? Meɛna tani lakul. Meɛna la drogue tekcem ar lakul. Kagi ad nefhem nekkni. Ufan-d igerdan 13 ans, 14 ans, 15 ans, ils se droguent. C'est des enfants qui fréquentent la scolarité, qui fréquentent les établissements. Donc, ad nefhem belli ilaq ad nḥader igerdan-nneɣ di lakulat. Ilaq ad tili une stratégie amek ara nexdem, axaṭer attan à l'âge de 14 ans, donc dagi il fréquente l'école, attan tekcem ar lakulat. Kadalik a lmumnin, am uqcic am teqcict, kif kif dagi ula ɣur-neɣ. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Acḥal ara nɛac? Acḥal ara nɛac? Ya lmumnin, aɛraḍ lmuxeddirat, yeɛni d acu lmeḍerra-ines ɣef ttiǧah bnadem. Imi ara ikumasi a lmumnin, surtout qesdeɣ deg igerdan imecṭuḥanen, un adolescent, i yesɛan maḍi ad t-kellxeɣ, mi ara yili iɛreḍ-itt di tazwara, ad d-binen kra n leɛraḍ d imecṭuḥanen, ad t-iqerreḥ tqerruyt-is, ad d-yettarra taɛebbuḍt-is, yeɛni comportement ad yeccanji, s leɛqel, s leɛqel, mbeɛd ad s-yetteɛǧab. S-yetteɛǧab, ad iḥuss belli ya, yeɛni une sensation de bien-être ar ɣur-s. Yeɛni, ad yesɛu un comportement, ad s-yekkes le complexe, ad s-yekkes leḥya, ad s-yekkes, yeɛni, ad yili arrogant. Mbeɛd a lmumnin, ad yekcem di teswiɛt anda ad tiqsiḥ de plus en plus. Kan greɣ tiɣri wa lmumnin, i lmerḥala-agi mi ara ikumasi, yeɛni, surtout nekk qesdeɣ-d igerdan imecṭuḥanen, les adolescents, ma twaliḍ tiɣri-w i imawlan, ilaq ad nettqaraɛ arraw-nneɣ. Ma twalaḍ mmi-k, comportement-is yeccanji, yuɣal, yeɛni, ifeqqeɛ, yuɣal iqqar qerḥ-iyi taɛebbuḍt-iw, qerḥ-iyi uqerruy-iw, ifeqqeɛ leqraya, yehmel leqraya, lḥaǧa tamezwarut ara d-iger lɛebd d tagini. Axaṭer lfitra-agi, la période-agi, c'est une période douce, tzemreḍ ad t-id-tekkseḍ i lwerṭa-agi, tzemreḍ ad t-id-tjebdeḍ. Mazal ur tekcim ara deg-s. Ad t-id-tmenɛeḍ. Ilaq a lmumnin ad nger, yeɛni, tamawt i lecɣal-agi. Tura ad d-yuɣal le dialogue-nni familial. Tura lmumnin nuɣal au niveau de la famille, kul yiwen weḥd-s. Kul yiwen mi iger uqerruy-is i texxamt ad ikumasi uhuku, zik lkanun yettrebbi. Ad d-nejmaɛ une famille ar lkanun, ad tili ttrebga, ad yili un dialogue, ad yili message. Tura lmumnin kul yiwen, ilaq tura ad d-nejmaɛ, il faut dialoguer avec les enfants. Ilaq ad nuqem. Donc, le message-inu, ilaq ma twaliḍ, ma twaliḍ mmi-k iccanji le comportement-ines, il faut voir ce côté-agi. Sinon, a lmumnin, aniwer ara iruḥ? Ara iruḥ ar yiwet la phase tewɛer mliḥ, mliḥ. C'est l'intoxication aiguë, c'est la toxicomanie, حالة الإدمان. Ḥalat lidman-agi d yiwet teswiɛt qessiḥen. D acu d l'intoxication? Yeɛni, teǧǧa bnadem yerkes, intoxiqué, yerkes s iɛeqqaren-agi n diri, s iɛeqqaren-agi, s isafaren-agi, la drogue ara iḍurren teǧǧa bnadem. Il est intoxiqué. Donc, mi ara yili yekcem di la période-agi, l'intoxication, la toxicomanie, tamezwarut acu ara d-ibanen fell-as? La tendance, le désir de consommer la drogue. Daymen ad tt-id-icedhi, ad iḥemmel ad tt-isew, xaṭer le corps-is yettdemandi-tt-id, ad yettcedhi la drogue. Tis snat, la tendance à augmenter la dose. De plus en plus, netta, le corps-is ad tt-id-yettcedhi, en même temps, ad irennu i la dose. La dose en nombre et en quantité. Ma yella yettess-itt yiwet di ssmana, umbeɛd le corps-is ad tt-id-yettdemandi deux fois par semaine, trois fois par semaine, arma tuɣal 7 jours sur 7, mbeɛd ad yettugmunti di la dose, di lkimya, arma yuɣal le corps-ines il est intoxiqué complètement. Après, il peut plus répondre. C'est un adolescent. Ur yezmir ara ad tt-id-yaɣ. Karita. Mbeɛd ad yekcem deg yiwet teswiɛt, le syndrome de sevrage à l'arrêt, lmeɛna-ines a lmumnin. Nekkni agrud, ma as-tekkseḍ tayemmat, tuṭṭḍa, ad yettnadi kan ad yaf yemma-s. Dayen, ilaq ad yeṭṭeḍ, ad yettnadi. Kif kif, ma tekkseḍ yiwen la drogue, dayen yekcem i la toxicomanie, ad yettnadi kan anda ad tt-id-yawi. Quels que soient les moyens, ama ad yaker, ama ad ixdem lḥaǧa, ilaq, parce que netta meɛdur, c'est le corps-ines i tt-id-yettdemandi. Tekcem i la toxicomanie. Mbeɛd ay atmaten, ad ikcem i la dépendance. Il dépend de cette substance. Ma ula ḥedd-itt, leɛqel-nnes ur tettqeɛɛid ara. Ma ula ḥedd-itt, ttejja-nnes ur tettqeɛɛid ara. Mbeɛd ad kecmen lmuhim deg yiwet teswiɛt, c'est la déchéance physique et psychique. La déchirure entre le corps et l'esprit. Le corps weḥd-s, l'esprit weḥd-s. Le corps, l'esprit, il maîtrise plus le corps. Ur yezmir ara ad t-iqeyyed. Dayen, yella icerrig gar leɛqel akked le corps, mbeɛd le corps ad ixdem ayen i s-iɛeǧben, ad yessexṣar, les agressions, des meurtres, et cetera. Il y a une déchéance, c'est akk la période i iweɛren i lmumin. Mi ara yaweḍ yiwen, le corps et l'esprit, dayen, il y a un fossé gar-asen. Rebbi lɛalamin, a lmumnin, ixleq-aɣ le corps avec les organes. Chaque organe xeddmen akk bac ad sɛun l'énergie, lqewwa. I wacu? Bac ad nexdem ayen lɛali. Bac ad nexdem, ad neɛbed Rebbi lɛalamin. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. S wacu? Xaṭer le physique-nni, l'énergie-nni, yella leɛqel i tt-id-iqeɛɛden, yerra-tt ar wayen lɛali. Yella lqid, la ṣṣrima. Ma ṣṣrima tekkseḍ-tt, leɛqel iruḥ weḥd-s, le corps iruḥ weḥd-s. Ad tuɣal à l'origine n linsan. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Xaṭer leɛqel iruḥ. Faut préserver l'esprit. Ya lmumnin, mi yewweḍ à la déchéance physique et psychique, c'est un danger. Mbeɛd ad yekcem dans l'accoutumance, ɛadam ṣṣber, d ayen ur yezmir ad yeṣber. La période-agi, ay atmaten, ma yekcem umdan i lmerḥala-agi, tafamit ur tezmir ad texdem walu weḥd-s. Ilaq lemɛawana la société, lemɛawana n ṭṭebba, les psychologues, les médecins spécialistes en psychiatrie, ilaq ad ilin les services spécialisés, les établissements, la désintoxication. Aṭas ad tuɣal d taɛkumt. Ilaq ad nqerreɛ, ay atmaten, ɣef warraw-agi-nneɣ. C'est un véritable problème. D'ailleurs, lḥemdullah, atan tura même les télévisions-nneɣ la xeddmen la sensibilisation ɣef la drogue, parce que d ayen yeɛnan meqqer, d ugur meqqren mliḥ mliḥ. Mbeɛd, a lmumnin, mi ara yili la phase aiguë, la toxicomanie, ad yekcem i la phase chronique. Mbeɛd, leɛqel yettwaɣ, et le corps yettwaɣ. Akk le corps, les maladies du système immunitaire, il est à terre. Mbeɛd akk les maladies ad d-grent, les maladies du cœur, les cardiovasculaires, les rénales, et cetera, déshydratation, la dénutrition. Ad yuɣal le corps et l'esprit yettwaɣ. Dagi, a lmumnin, c'est un véritable problème. Non seulement ṣṣeḥḥa n bnadem, même ɣef la société. Ad tili, ad tuɣal teswiɛt, win ara un cas ma akka-gini, tafamilt ur thennay, adrum ur ithennay, taddart ur thennay, lmujtamaɛ ur ithennay. Un cas ur yesɛi ara leɛqel, ad tɛawdeḍ amek ara tqableḍ. Kadalik, a lmumin, yuɣal d taɛkumt ɣef tfamilt. Ɣiwel awi-t ar ṭṭbib, idrimen, c'est-à-dire sur le plan économique, tadrimt tfamilt, fama baluk tadrimt ɣef ddula. Yuɣal c'est un fardeau ɣef tmurt. Au lieu yewweḍ jeune, 18, 19, 20 sna ad ixdem ɣef tmurt, ad yuɣal c'est un handicapé, d tamurt ara ixedmen fell-as. Azik, a lmumnin, nekkni, wigi i yessufɣen Fransa, à 17 ans, qablen ayen, la force mondiale, Fransa, à 17 ans, 18 ans, qublen-tt. Anda tella leɛqel akked le corps et l'esprit, leḥḥun akken lwaḥid. Ya aytmaten, d acu d lḥel? Ad yuɣal lḥel, lḥel a lmumnin, akk jmiɛ akk i yella. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, a lmumnin, كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. وكذلك من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، ومن لم يستطع فبلسانه، ومن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Ad yebdu lmumin الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر di tfamit. La famille, c'est la cellule primordiale pour lutter contre les fléaux sociaux. Baba-s akked yemma-s. Ilaq a lmumnin ad neṭṭef au sérieux lmuckil-agi. Wa nesseḥbiber ɣef warraw-nneɣ, wa sen-nhedder, wa d-nettawi, ad nhedder yid-sen, le danger de la drogue. Mačči ala la drogue akk, ayen nniḍen. Aytmaten zik, axxam yettrebbi, lakul yettrebbi, abrid yettrebbi. Tura axxam nnefs n ttrebga, lakul nnefs n ttrebga, abrid yessufuɣ i ttrebga. Qeblet-tt neɣ ǧǧet-tt. Akka i tella teswiɛt. Ilaq ad d-nerr a lmumnin ar wakken zik. Zik axxam yettrebbi, abrid yettrebbi. Zik ad d-iɛeggeḍ fell-i yiwen d ameqqran, ad ɣiwleɣ ad rewleɣ. Tura ad d-iɛeggeḍ yiwen, ad d-ikker ad iruḥ baba-s, yukin ad tlaɛi. Muckil. Ya atmaten, tafamit d tagi akk d tamezwarut ara iqurɛen ɣef wayagi. Le rôle des parents. Ilaq ara neqqar kan, la, ilaq la famille, la famille, baba-s, yemma-s, ilaq ad tabeɛ arraw-is. Mi ara yeffeɣ ugrud après la famille, anda ara iruḥ? Ad iruḥ ɣer lakul. Le rôle de l'école. Ilaq a lmumnin lakulat ad leɛben ddur-nsen. Deg mi ara yili deg portail n lakul, le directeur, les surveillants, les cheikhs, ilaq ad tili une stratégie de prévention contre ce fléau. D acu ara nexdem? Aql-aɣ di lwerṭa, d acu ara nexdem? Ilaq les parents d'élèves ad kecmen i lmeɛmaɛa-agi. Il faut créer des associations des parents d'élèves. Wa ad kecmen afus deg ufus akked la direction. D acu ara nexdem bac akken ad neqreɛ ɣef wayagi? Xaṭer a lmumnin mi iɛedda uɛejmi deg uẓeṭṭa dayen. Ilaq a lmumnin lakul ad ilɛeb ddur-ines. Et l'association des parents d'élèves ad tili daxel incriminé. Mačči ad d-xleq l'association pour créer des problèmes. Non, keččmeɣ ara deg wayen i d-uqeɛ, deg wayen i yexḍa-yi. Ad waliɣ amek ara qerɛeɣ ɣef mmi, amek ara iɣer mmi, la qualité de l'enseignement et la prévention contre les risques. Ɣef mmi, d wagi i d rôle. Mbeɛd anda ara yeffeɣ ugrud? Ad yeffeɣ ɣer la société civile. La société civile doit s'organiser. Ad iruḥ ɣer lǧameɛ, le rôle n lǧameɛ a lmumnin. Ilaq lǧameɛ ad ilɛeb rôle, il faut absorber cette jeunesse. Ad sɣarayen Lqur'an Lkarim. Ad xedmen taɛalim n Lislam الوسطي. وكذلك جعلناكم أمة وسطا. Il faut drainer la tolérance. Il faut drainer l'amour. Ilaq ad sen-nefk leqraya, Lqur'an Lkarim, leḥmala, wayen i d-yejbed, bac ad wexxren i yiberdan-agi. Donc, le rôle des mosquées et le rôle de la société civile. La société civile doit s'organiser en association, soit association culturelle, sportive, scientifique, association d'aide aux malades, association d'aide aux drogués, akken xeddmen akk i tmura nniḍen. Ilaq ad nemɛawan. Ilaq ad tili la sensibilisation, akka txedmem akka des conférences, c'est bien. Donc, ilaq ddur la société civile. Ilaq ad ilɛeb ddur des médias, la télévision, la radio, la presse. Wigi akk ad lɛeben ddur-nsen, xaṭer c'est un problème meqqer a lmumnin. Mbeɛd ad d-yerr iman-is le rôle de l'État. Le rôle de l'État, anda ara d-yerr iman-is a lmumnin? Xaṭer ur nettarra ara akk taɛkumt fell-, ddula. La, ddula ad d-yerr iman-is anda ur tezmir ara tfamilt. Ddula ad d-yerr iman-is anda ur tezmir ara lakul. Ddula ad d-yerr iman-is anda ur tezmir ara la société civile. Ad d-yerr iman-is pour l'application des lois. Il y a des lois pour lutter contre les fléaux sociaux. Ad d-yerr iman-is pour l'application des lois, pour redresser les situations, ad bnun les espaces verts, les espaces du sport, les maisons de culture, les foyers, wigi l'État, mais ilaq nekkni ad norganiser, xaṭer d ayen iweɛren. Tamurt-nneɣ, c'est un continent. Acḥal i yellan tmura i ɣ-d-iqublen? Nesɛa waqila waḥed 2 672 kilomètres carrés, tamurt-nneɣ, c'est un continent. Ma ur nemɛawan ara akk bac ad neḥmi iman-nneɣ, parce que si uci d-ikeččem akk rreks-agi. Donc, ad nemɛawan wayana, la société civile doit s'organiser. I tazwara d tawacult, mbeɛd d lakul, mbeɛd la société civile, mbeɛd ad ddewla ad tqeɛɛed akk lecɣal, wala ɛla lmumnin ad tt-yerr leɛnaya, ad tt-yerr leɛnaya. Wa ila lmumnin, un enfant, mmi arraw-nneɣ, ma a wen-d-iniɣ ay atmaten, yiwen ubrid i la consultation-inu, iruḥ-d un jeune, tagi ur tt-ttuɣ ara akk i ddunit. Ilemẓi yesɛa waḥed 18 ans, 19 ans. Ikcem akka meskin yelmeɛmeɛ, yenna-as: "A mmi, acu k-yewwin akk ad txedmeḍ lecɣal-agi, a mmi, tessewḍeḍ ar teswiɛt-agi?" Ixẓer-iyi-d, yenna-k: "A ṭṭbib," yenna-k, "la génération-nwen ur texdim ara walu bac ur ttawḍeɣ ara nekk akkagi." D tarṣaṣt. Et c'est effectivement, on n'a pas joué. Et c'est vrai, tebda-d di baba-s, truḥ akken. Mi ara k-d-yini ilemẓi, parce que yuɣal yuki-d, yenna-k: "Votre génération, ur telɛibem ara ddur-nwen bac nekkini ur ttawḍeɣ ara ar da." Ya lmumnin, ilaq ad nelɛeb ddur-nneɣ tura. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. Ad tṣebreḍ, axaṭer ad tafeḍ lmacakil meqqren. Ala Rebbi ara nagad. Ad naf lmacakil, c'est vrai, akken i s-yenna Ccix Muḥend Lḥusin. Yenna-as: "Win ixeddmen lxir ur yelli bxir. Win ur nxeddem ara lxir d lmuḥ d lmut-is axir. Ruḥ a Mḥend kečč xtir. Ruḥ ad textireḍ. Ma txeddmeḍ lxir, lxir, ur tettafeḍ ara iman-ik. Ma ur txeddmeḍ ara lxir, d lmut-ik axir." Nnan-as: "A ccix, ilaq ad ɣ-d-tesfehmeḍ." Nnan-as: "A wladi," nnan-as, "ma d Rebbi ttxeddireḍ s ulawen, ma d lɛibad ad k-d-kkren d iɛdawen, ad k-d-xelqen uguren, ad k-sserwun aɣelluy ukessar d usawen." Iɣ a lmumnin, ilaq ad tenger leɛnaya, ad nemɛawan akken les jeunes-agi imecṭuḥen-agi-nneɣ, wala ɛla, ncallah, ad tili leɛnaya. وأقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Semmḥet-iyi, ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ fell-awen.